Azul fell-awen, ɛeslama-nwen, ssarameɣ la vidéo n wass-agi ad ken-id-taf bxir wa ɛla xir. Akka tettwalim di la vidéo, ass-agi ad d-xedmeɣ leǧwaz-agi-nni s chou-fleur. Ssarameɣ d la recette ara wen-id-iɛeǧben, qqimet did-i. Ur ttɛeṭṭileɣ ara fell-awen, ad nɛeddi ad nebdu la recette-nneɣ. Dagi neqqaɣ irkelli chou-fleur-nni, rniɣ-as rrend, ticcert, i wakken ad s-tekkes rriḥa-nni. Rniɣ-as lmelḥ, ǧǧiɣ-t ad yerkem, ur ilaq ara ad t-teǧǧemt ad yeww alamma d ayen yefsi. Ilaq ad yeṭṭef iman-is. Dagi ṭṭfeɣ-d ticcert akked d lebṣel. Ẓḍiɣ-ten, ṭṭfeɣ-d la cocotte, xemmeɣ ciṭuḥ n zzit akked ciṭuḥ n ssmen. Dagi ṭṭfeɣ-d taẓrudiyat, gezmeɣ-tt akka i tettwalim d timdewwert. Dagi ṭṭfeɣ-d timesḍin-agi-nni uyaziḍ akken i tettwalim, ǧǧiɣ-tent armi qlant mliḥ mliḥ. Rniɣ-as sufella ẓrudya-nni, lmeɛdnus, semḥewt-iyi, lebṣel-nni. Rniɣ-as dagi ifelfel aberkan, lmelḥ, lkurkuma. Rniɣ-as dagi ciṭuḥ n lḥemmeẓ, ad t-neǧǧ ad yeqlu s leɛqel, s leɛqel. Dagi ǧǧiɣ-t yeqla. Yeqla armi dayen. Merqeɣ s waman yeḥman akken i wen-qqareɣ kul brid. Ɣelqewt la cocotte ad yeww uksum-nni, ur t-ttaǧǧawet ara quand même, ayaziḍ-agi alamma yefsi. Atan kkseɣ-t-id, ad t-id-sɛeddiɣ air fryer, xedmeɣ ciṭuḥ n wudi. Rniɣ sewweɣ-d ciṭuḥ les frites, dagi ṭṭfeɣ-d lbol, xedmeɣ-as tamellalt, kunwi axaṭer nekk à la fin rniɣ-as tamellalt tis snat. Dagi ilaq snat tmellalin, ad s-ternumt ciṭuḥ n lfarina, ciṭuḥ uyefki, ciṭuḥ n lmelḥ, ciṭuḥ ifelfel aberkan. Hata akka i wen-id-nniɣ, xmut kunwi snat tmellalin. Rwiɣ kullec, dagi ṭṭfeɣ-d le chou-fleur-nni, greɣ-t daxel tmellalin-nni. Atan ad t-id-qluɣ di zzit akka i tettwalim. Mi yeqla irkelli ǧih uǧih, ksewt-tt-id, sersewt-tt sufella le papier-agi-nni absorbant akken ad yekkes zzit-nni. Dagi akken i twalam, la sauce tenqes. Dagi-nni rriɣ le chou-fleur-nni ɣer daxel, ad teǧǧemt akken i 2-3 minutes, pas plus. Hataya, ad teǧǧemt ad d-yessew ciṭuḥ i la sauce-nni. À la fin rniɣ-as ciṭuḥ lmeɛdnus, akken i tettwalim yetteffeɣ-d le plat, Allah ibarek, ssarameɣ d la recette ara wen-id-iɛeǧben. Atan amek i d-yetteffeɣ le plat-nneɣ. Win ur iḥemmlen ara la sauce akkagi-nni tacebḥant, ad tt-ixdem s la sauce tomate. Ad s-ternum kan ṭumaṭic, ha-t-an ad t-id-rreɣ ɣer daxel uḍebsi-agi. Nniɣ-d yetteffeɣ-d le plat d aẓidan. Ssarameɣ d la recette ara tjerrbem. Ma teɛǧeb-awen-id, partagiwet-tt i wakken ad tt-walin wiyaḍ. Ad wen-id-iniɣ win ur abonnin ara la chaîne, ad yabuni, ad ipartaji mes vidéos. Ad wen-id-iniɣ aḥuddu, aḥunnu fell-awen ɣef les commentaires-nwen akked le partage-nwen. Aḥuddu, aḥunnu fell-awen. Ha-t-ayen kan i ken-ǧǧiɣ, ad wen-id-iniɣ ǧǧiɣ-ken di lehna d talwit ar la vidéo nniḍen, ma yebɣa uḥnin. Tanemmirt-nwen imi teqqim yid-i armi d taggara la vidéo s tezmert-nwen.